Ko sikir. Jika kita sholat, gampang kita dipengaruhi. Tapi makanan itu paling susah iblis mempengaruhi. Nasaba ko tama ko watakkalena mendarah daging, itu paling susah dia. Makanya semua makanan yang dibacakan doa, kemudian dimasukkan ke dalam tubuh, itu jin paling susah. Syaitan itu paling susah. Nasaba de nulle leggai. Tapi kalau hanya mengingat dan berzikir, itu mudah sekali. Napacakkaru doni, engkana tau-tau lalo, cing, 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 oh, pabbalu basso iyaro. Ah, itu tidak khusyuk lagi to. To kena kama koro, maderri ka massempajang, Allahu Akbar. Oh, tappa moni, ting, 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 ting. Nah, sakaro pabbalu basso, baja si khusyuk. Mudah sekali to. Tapi ketika makanan yang masuk, ya ku iyaro anrewe tama ko watakkale dipenuhi dengan doa, sudah diinstal doa-doa itu masuk dan itu bisa khusyuk. Itu terpengaruh sekali. Makanya anak yang diberikan makanan yang baik dari awal mudah diajarkan karena sudah terinstal. Sebenarnya. Maka de nulle ga iyaro makanangnge taro iyaro paddoangengnge, flash disk saja yang besi bisa menyimpan, apalagi itu makanan. Makanya itulah pentingnya doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنشام والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين، أما بعد. الحمد لله وشكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Alhamdulillah, ri lalenna iya wenniwe engkaki napasitarupa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam satu acara, yakni peringatan Isra dan Mi'raj Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara ini sebenarnya mancaji ciddi laleng untuk lolongengi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun di sana sini engka dua tellu pendapat dan paham, utamanya dari umat Islam kita dari paham Wahabi yang menganggap perbuatan ini adalah perbuatan bid'ah. Dan alhamdulillah, ya, di okko Wajo belum terlalu begitu besar tantangan untuk menghadapi masalah-masalah seperti ini. Tapi media sosial itu sudah dikuasai. Nah, rimakkuannanaro upasengngi ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah, dan ukhuwah wataniyah harus kita selalu jaga. Nasaba keadaan makkokkoe, Bapak Ibu sekalian, alena to malebbi taunna Bapak Wakil Bupati sudah menyampaikan beberapa program beliau, dan kita doakan semoga senantiasa istiqamah dan diberikan kemudahan berkat doa kita semua, dan bisa menjadikan masyarakat khususnya di sini sebagai masyarakat baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipallalempenni okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak mau terlalu merinci, tapi engka parellu usampaikangi. Semua ulama, sininna tau panritata, sepakat maneng makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ipallalempenni, malaikat Jibril datang untuk membelah dada Rasulullah. Nabissaiwi atinna Nabitta. Rasulullah sebenarnya tidak kotor. Degaga dosana Nabitta. Tapi ulama sufi mengatakan bahwa iyaro Nabitta ipue dua arona hanya dimasukkan ilmu hikmah. Ipatama hikmah Nabitta, nasaba degaga dosana. Dari kecil beliau sudah dipelihara memang. Narimakkuannanaro, aga sitongenna hikmana iyaro, menurut penjelasanna tau panritata, makkeda iyako meloi tauwe mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, mesti napaccingi alena. Itu salah satu hikmah. Makkeda namo tau panrita, namo tau macca, namo tau kepaddissengeng, namo passempajang, namo ahli zikir, bahkan orang yang kita lihat tidak memiliki dosa pun harus membersihkan diri sebelum menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyako meloi mangolo tello ri Puang Allah Ta'ala, Puang mapaccingnge, mesti napaccingi alena. Dan itu syarat. Iyanatu ampai ko to melo massempajang, to majjenne. Sebenarnya kita tidak dibelah, tapi hakikatnya sama. Iyako to melo, nasaba iyatu sempajangnge kan as-salatu mi'rajul mu'minin. Iya sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Narimakkuannanaro iya idi tau meloe massempajang, mestinya ipaccingi aleta. Dari situlah sehingga wudu itu sangat penting. Bahkan degaga sempajang napunnai sitongenna, bahkan sholat tidak sah kalau tidak berwudu. Iyanatu ampai jenne'e mancaji pokok landasan. Magai, mega tau de naperhatikangi. Ini yang saya ingin titik beratkan sedikit. Iyaro jenne'e mega tau de naperhatikangi. Dia hanya fokus pada sholatnya. Padahal yang mengantar masuk ke dalam sholat yang lebih utama adalah ini pembukanya. Nasaba iyatu jenne'e pabbukana. Iyana masalah ko jenne'e, pasti tidak akan mempengaruhi, napengaruhi maneng tu lo monri. Iyanatu ampai ko majjenne'ki, nasuroi tau panritata pallisai nasibawai paddoangeng. Yang kita sering basmalah, kemudian yang kedua, membaca niatnya, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghar fardan lillahi ta'ala. Itu yang sering kita baca. Padahal sitongenna mestinya diisi doa. Magi na limae jolo ibissai, karena inilah yang paling banyak dosanya. Digecau ega dosana. To mabbalu nengka aga-aga yala, itimbangi aga-agae de nagenna, iya maneng nonroi. Iya puta i doccilinna aga tauwe. Ya, ini yang memukul. Ko manengi monro. Dan pada saat kita mencuci, ya ko to majjenne ne bissai, mestinya siaccorengi atie, karena ada lahir dan batin. Mestinya siaccorengi ero makkada, taddampengengngi, yarega taleggareng appo sininna dosae engkae maddekke ri limakku. Itulah penyucian sebenarnya. Iya ko ibissai bami makkada carepa lahiranna mi melo ilegga, tidak usah kita berwudu. Makkiro sitongenna. Nasaba passelena jenne engka mopa yaseng tayamum dan itu mengusap. De napake wae, berarti sebenarnya bukan mencuci yang paling utama, adalah membersihkan. Walaupun syaratna makkada pake wae hang harus suci, tapi sebenarnya itu yang paling utama adalah doanya. Dan itu harus tembus ke dalam. Nasaba iya limaewe, nasaba purai makkibua dosa dan minta untuk disucikan. Dan ini akan berpengaruh nanti dalam sholat. Mage na butuh doa, sederhana sekali, Pak. Sederhana sekali. Kita punya flash disk, biasa engka flash disk ta, dan kita bisa menginstal semua Al-Quran yang ada di dalam. Memasukkan itu, menginstal. Sebenarnya, iyaro limae narekko ibissai na tu millau doang, sebenarnya itu menginstal kehusyuan. Iyanatu ampai, de to nasale tu sibenarna tau panrita. Saya ketemu dengan gurutta Kiai Khalid Hasan, saya tanya langsung beliau, karena orang Jawa begitu. Iyaro Jawae, de nanre ko de, ya, kongka anre lenna, dia tidak makan kalau dia tidak baca doa. Itu tradisi-tradisi pesantren. Doa yang sering kita baca, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar," cukup dengan itu, tapi di pesantren itu tidak. Dia baca Fatihah, baca ayat kursi. Saya tanya beliau, "Kenapa begitu?" Sederhana ladde jawabanna. Dia mengatakan ada dua alasan, Nak. Yang pertama, iyaro jingnge, iyaro setangnge, iyaro ibellisi, iya ko massikkiri te magampang napengaruhi. Ko to massikkiri paling cakkaruddu ya teddesi. Ko sikir. Jika kita sholat gampang kita dipengaruhi. Tapi makanan itu paling susah iblis mempengaruhi. Nasaba ko tama ko watakkalena mendarah daging, itu paling susah dia. Makanya semua makanan yang dibacakan doa, kemudian dimasukkan ke dalam tubuh itu jin paling susah. Syaitan itu paling susah. Nasaba de nulle leggai. Tapi kalau hanya mengingat dan berzikir, itu mudah sekali. Napacakkarudduni, engkana tau-tau lalo, cing, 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 oh, pabbalu basso iyaro. Ah, itu tidak khusyuk lagi, to. To, kena kama koro, maderri ka massempajang, Allahu Akbar. Oh, tappa moni, ting, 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 ting. Nah, sakaro pabbalu basso, baca si khusyuk. Mudah sekali, to. Tapi ketika makanan yang masuk, ya ku iyaro anrewe tama ko watakkale dipenuhi dengan doa, sudah diinstal doa-doa itu masuk dan itu bisa khusyuk. Itu terpengaruh sekali. Makanya anak yang diberikan makanan yang baik dari awal mudah diajarkan karena sudah terinstal. Sebenarnya. Maka de nulle ga iyaro makanangnge taro iyaro paddoangengnge, flash disk saja yang besi bisa menyimpan, apalagi itu makanan. Makanya itulah pentingnya doa. Ya. Jadi penting kita berdoa itu di makanan. Ya, ko engka anreta, bagus sebenarnya. Aja nakkeda, ya sengnge mabbaca doang, imangnge payolli. Aja, ini bacai. Bacakan suratul Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas, bacakan ayat kursi, kemudian kita makan. Suruh bapaknya dulu di situ duduk, bacakan doa, baru makan sama anak-anaknya, itu bagus. Daripada sisellemi manre, manre anak kolona televisi, manre bene nokko dapurangnge, manre lakkainna ko sena kasoro, deje gaga. Hilang berkah toh. Makanya ini jadi masalah. Mesti rubah iyaro. Makanya, yang kedua, sederhana sekali beliau itu mengatakan, orang tua dulu itu selalu ada makhluk, ada binatang di rumahnya, pada coki. Sebelum dia makan, pasti dia kasih kucingnya itu sebagai sedekah. Dan itu berkah. Jadi sederhana sitongenna. Ya ko degaga bali bolana nabawang anre, cokinna jolo napanre. Dan itu sudah dapat pahala itu. Memberi makan kepada makhluk Allah, baik yang melata maupun yang, pasti itu adalah sedekah di jalan Allah. Di hari kemudian kita akan dapat ganjarannya semua. Bahkan okko mopi lino nilolongeng. Itulah juga alasannya banyak engka tau pano agaga ko saloe, tapi salaki idi. Nasaba iye panoe sokkomi sibaloka. Mestinna nenne ibawa lokkoro nanre ibale. Itu aja nananre. Ko meki sidakkai balewe, tapi aja takkada pangonroanna wae, aja. Panre bale ni bawang, alati bawa jaji. Niatnya sedekah, bahkan ko maggalungi nanre balao, ada hadis itu yang mengatakan bahwa tidak ada yang dimakan binatang kecuali itu adalah sedekah. Makanja ladda, ya ko nanre balao passangi nanre, pas sidakka. Mapeddi ulu paggalungnge. Itu. Ini juga tantangan. Tapi butuh keikhlasan. Tapi ya ko tingkat tinggi ni tauwe, imannya sudah tinggi dan dia tidak melihat, nasaba ya ko tergantung mopi ko hitungan-hitungan rezeki, maraji memang. Ya ko ita mopi nolok na die susah. Pasti berat itu. Artinya melihat, masih menilai nilai. Tapi iya ko nitai pappedale'na Puang Allah Ta'ala, bukan nilai, maka insya Allah ikhlas itu. Iya ko engka mopa tau mahitu-hitu, maraji mopa ikhlas, Pak. Susah ikhlas itu. Ko mahitu-hitu mopi tauwe. Kalau kita bicara tentang kesufian, ai manessani mabela. Apa iya ulama sufi memang tidak mengatakan aja na ngurus, bahkan seperti gurutta Kiai Haji Maimun Subairi itu kan memang ceramah di mana-mana pasti tidak dikasih amplop. Ya kongkai pampeangi nak berem. Itu ada tingkat-tingkat seperti itu. Jadi maraji mopa. Dia penidapi ya. Iya, ada ulama seperti itu. Dan tapi beliau itu rezekinya tidak pernah berhenti. Itu doa-doa beliau itu luar biasa. Saya dua kali ketemu beliau dan satu kali minta satu amalan, Karena saya baca semua kitab-kitab tentang salawat. Semua salawat yang disampaikan para ulama itu luar biasa. Saya kumpul semua bacaan salawat, kurang lebih 800. Ulama dari Indonesia saja yang membuat itu. Kurang lebih 800 semua jenis salawat. Bahkan ada salawat yang paling panjang itu, yang dibikin oleh Tarekat Saidiyah. Itu kurang lebih delapan lembar. Saya tanya beliau, "Salawat apa yang paling pendek?" Apa kata beliau? Cuma satu saja, dia mengatakan, "Salawat semua nabi." Itu yang paling pendek. Salawatna sininna nabi sebelum jaji Nabitta. Itu salawat yang paling pendek katanya. Saya tanya beliau, "Apa itu?" Dia hanya mengatakan, "Sallallahu ala Muhammad." Itu saja. Kau baca 1000 kali dalam sehari semalam. Itu ijazah beliau. Saya cari di dalam hadis, tidak dapat. Jadi, salawatna sininna Nabi yang bukan doa, karena ternyata ada dua, ada salawat doa, ada salawat khusus itu. Salawat para nabi, itu saja, sallallahu ala Muhammad. Makanya engka tu biasa ko wirid-wirid e, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sebenarnya itu salawatnya para nabi dan para malaikat. Itu dianjurkan untuk dibaca 1000 kali. Tapi iya ko deni yallangeng tongeng sara pigau'i jama-jamang makkuero marejjing. Makanya wirid itu sitongenna Bapak Ibu sekalian, yasengnge wirid memang kita butuh waktu untuk mengamalkan itu. Istiqamah. Apalagi siattaunna tama Sengkang maccarama, kurang lebih 7 tahun. 7 taunna lebih, pasti sudah banyak materi yang berulang. Tapi jamaahnya engka namate, engka to sudah tidak muncul. Alhamdulillah, tapi engka aga-aga parellu pasangengngi. Makkeda gurutta, dan ini juga pesan Nabi, degaga aga-aga yappunnai narekko de niamalkan. Ilmu itu tidak dimiliki. Yatu paddissengengnge depa niappunnai. Ko paddissengeng, nanti diamalkan baru dimiliki. Karena ilmu tentang ibadah justru dosa. Ini penjelasan Gurutta Kiai Khalid. Iya ko mappunnai siddi paddissengeng, siddi dalam masalah agama, dosa iyatu. Kega napaja mancaji dosa, muamalkappi. Nappa paja mancaji dosa. Iya ko muissengngi keutamaanna sempajang sunna'na subue na de mujamai, madosa ko tu. Jaji mujamapi nappa ko paja madosa, berarti ilmu sebenarnya awalnya itu adalah dosa. Wah, marajing-rajingi. Lebbini monro bola matinro aja na tollo mangkalinga ceramah. Pak manrasaki itu. Semakin banyak ilmu yang kita miliki, akan peluangnya untuk berdosa semakin banyak. Fadilana sempajang sunnae, fadilana sempajang sunna wittirie, mulai dari salat sunnah awwabin, salat sunnah rawatib, salat sunnah duha, salat sunnah tahajud. Iyani risseng maneng fadilana iyatu, na deni jama. Mancaji dosa itu. Makanya berat. Makanya engka tau panrita mappangajiang, ciddimi aya, ciddimi surah, Al-Maun itu, pada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah, enneng uleng nappangajiang iyatu Al-Maun, surah Al-Maun. Makkutani muridna makkeda, "Nametta laddani je mani natollette?" Nasa mupakeni ka, nasa mubacani ko massempajang. Makkeda, "Tania tu harapkan, lao ko pasae mite to kasi-asie, nappa mubantu, nappa iamalkan iyatu." Itu beratnya. Makanya tadi ada santunan untuk fakir miskin, itu luar biasa. Tapi engka penting, Pak, Bu, dan ini sering kita lupakan. Iya ko engka aga-aga yassidekkang. Saya kemarin bertanya ke gurutta, dan akhir-akhir ini saya selalu berkunjung ke ulama, minta nasihat. Nasaba beberapa tantangan besar yang kita hadapi sekarang, Pak, luar biasa. Titani gare ko YouTube ya. Tabuka nih. Ustaz dengan ustaz ada yang berani mencaci maki para kiai. Karena benturkan antara politik. Makkeda gurutta sekali Sidenreng almarhum, dena masolang agamae narekko deni gettella ko politik. Iyapa nawedding hancuru sellengnge narekko nagatta tame te lokko politik. Iya ko de nagatta lokko politik, iya ko lokko mi khilafiyah tentang perbedaan kunut tidak kunut basmalah, de namarigaga itu. Iyana pura namassempajang mamekkoni. Tapi iya ko politikna masolang. Artinya apa? Ketika pemilihan calon itu kemudian menggunakan ayat untuk saling membenarkan dan mengkafirkan, maka di situlah hancur. Ini yang bahaya. Sunni Syiah dibenturkan untuk menghancurkan Irak. Ya, itu napake, Pak. Dan sekarang Indonesia sudah terbagi dua. Calon presiden, ya. Ya, ko iya kan magampang aja, Pak. Mudah sekali. Kita pakai jalurnya Allah, jalurnya Rasulullah. Petunjukna Puang Allah Ta'ala to. Jalurna Nabitta yola, maga Nabitta, petunjukna Nabitta. Memilih pemimpin, lakukan sholat sunnah istikharah. Minta petunjuk. Iya ko selesainu minta petunjuk nangka macenning aja nu paujai tau. Cukup pilih yang apa yang, karena itu yang ditanyakan nanti. Magi de ro mutoddo, purana massempajang, pona iya mero macenning okko atikku, iyanaro petunjuk talenga, iyanaro toddo. Makkeda bani ro mutoddo, makkeda anggotaku ro makanja, itatte tokki. Ini tette itu anggota, tette ki tette, tapi ko to pura na istikharah, kemudian kita tahu track recordnya, selesai. Hanya mengetahui track record seseorang itu sebenarnya hanya sebagian kecil dari tahapan untuk istikharah. Yang paling penting itu istikharah. Nasaba itu langsung Puang Allah Ta'ala itane. Kan makkuamiro. Iya, meko makkeda kanja'na te. Iya, ko anggotana makkeda mana makanja. Makanya ko pasenna Imam Malik ipake ama kampongnge. Makkeda Imam Malik, iya ko engka tau muruntu asera pulona asera ajana, nangka mopa ciddi decenna, iyanaro ciddi decenna murampe, aja na murampe tu asera pulona asera, apa de muancaji madeceng ko murampe ro mancaji majamo, de to na berubah iyaro tauwe. Iya ko iya tu ipake pasenna Imam Malik, de gaga sussa ko kampongnge. Yo puidi asera pulona asera decenna te ciddi jana tuli iyaro ciddi tuli pau. Nappa itamba ya yang jadi masalah. Makanya makkeda kau nak kembali mencuci kedua tangan itu terutama Pak Jallo tak perlu tataro magosok makokoe. Magai iya tuli mappessa. Iya, like, share, like, share. Ah, iya. Nangka barita tama, oh, makkoro pale. Kiring. Iya ko 5000 tau ko anggota ta ko Facebook e. Takiring berita yang menjelekkan satu kelompok atau satu partai atau satu golongan, like nappa ta-share. 5000 tau bacai, berarti 5000 tau teo maggibah, siaga dosana. Memakan daging saudara itu 5.000 orang. Tulle tanggu kira-kira, sempajang 3 menne nappa dosa 5000, de nulle tassussue. Nau-nau igare. Ini penting ini. Terlalu banyak sekarang karena media sosial kan magampang. Ya biasa tomatoatta ko memang gosip, nasalai pi bolana, lao maladda-ladda, lao pasipulungi te, nolli tau laloe. Iya makkokkoe de, okki laleng kamarana. Meliu ke ese nangka ngulangi, okki ese na rosbanna maggosip, pakai menulis. Engka apa je alasanna, aga alasanna? Qulil haqqa walau kana murran. Paui tongangnge namo mani mapai. Ayat itu tidak boleh kita ambil dasar. Magai, engka haddese'na Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Beda hukum, beda hikmah, beda sekali. Jika engkau diminta pertanggungjawaban di pengadilan menjadi saksi, qulil haqqa walau kana murran, paui tongangnge namoni mapai. Tapi kalau dalam bil hikmah, dakwah mesti bil hikmah. Tulisan itu bil hikmah karena kau bukan diminta kesaksian. Itu perlu hati-hati. Makanya menggunakan dalil-dalil Al-Quran kadang merusak juga itu. Narekko salah penempatan. De wakkeda iya taduku magampang. Assempajangi bawang to. Idi meni bawang. Keke macenning. Yang penting aja na nomoro 3. Pak de tu gaga. Ke presiden itu mi je maladda, iya anggota DPRD, Pak. Iya. Na magampang irita. Magampang irisseng. Ko na tania, ko tania anggotata, sia sikolata, ko tania sia sikolata, sapota, kaya miro. Kada yanu ipana yanu, tapi irisseng, kega iya minubba ko mengka nacinnai, kaka makkoro. Sanna menre matu, pua, tattutu kacana otona ko lalo. Engka makko, ah. Bahkan pakeanna nacau ustaz e, rapa songkokna maka loppo sarubanna. Kalau masih pemilihan. Tapi de' to gaga ko Wajo makkoro, insya Allah de' gaga. Tuh, makanja maneng. Nah, makanya istikharah. Makkomiro ko ya, Pak. Itu pesan saya. Nasaba okki mega dosa. Ini yang paling banyak dosa sekarang di media sosial. Okkoro mega ladde. Facebook, apalagi WA, manrasa maneng. Namu ustaz e malito je. Jadi, iya, terus terang, saya melihat ceramah-ceramah itu, wah, luar biasa. Luar biasa. Tita nih, gare. Ada yang sampai berani menghina pribadi ataupun apa, ini bahaya. Nadapi ni wettunna nasengnge Nabitta, "Kasirun khutaba, qalilun ulama." Maega pabbicara, makurang tau panrita. Nadapi ni wettunna. Pada maneng mani bangsana aku maega. Bicaranna mi maloppo. Kadang keimanannya itu belum jelas. Makanya saya sering mengatakan begini, Pak Bu. Nabi diisrakan itu diambil momentum bahwa kita harus banyak kembali kepada Allah. Perbanyak ibadah. Nasaba iyatu atie, iya ko mapaccing, insya Allah magampang. Magana je cammingnge, Pak, iya ko mapaccing cammingnge, namo bere-bere mi lalo, irisseng to makkeda bere-bere. Tapi iya ko macarepai cammingnge, namo tedong lalo de' to nirisseng. Iya. Ati kita pun begitu. Na iyatu dosae, Pak, iya ko marepa ijama, na macarepa atie, namo dosa loppo de' to na manassa, de' to na nagaga pengaruhna tu. Pada ko engka iya baju jukku, kalau saya corek-corek ini, ini baju hitam, iya bajukku mabolongnge, kalau saya kasih spidol, itu tidak kentara kalau sudah, karena warna hitam memang. Tapi kalau yang putih saya corek sedikit saja, pasti susah. Bettuanna tap maja sedding, iya ko engka dawa cedde okko kantonna wajue na baju putih, tappa meki tolaiwi. Kenapa? Karena kentara sekali. Begitu juga dosa. Iya ko mapaccing iya tie cedde bawa tappa irisseng. Tapi iya ko mabolong memang ni makko namo maga. Tita ni gare bengkele, pannoli napake matoi, de na maja. To? Tapi de wakkeda maja pakeanna bengkele ade. Makkeda ma artinya itu bayangan. Makkeda ita gare bengkele wajuna pannoli, panno gommo, aga macarepa. Biasa-biasa. Karena dia terbiasa dengan itu. Nagessa cedde namo au naliuri to maga de nanci masalah. Tapi coba orang yang pakai baju putih itu. Hati-hati sekali. Begitu pula hati. Iya ko mapaccing atinna tauwe anu cedde bawang maladde naniniri. Tapi iya ko de metto gaga. Ini sebenarnya iya nakkaliwarakanna. Makanya tu tau panritae maderri yangga idi tania dosa, nangga alena dosa. Kega yaseng, tudang sibawa anakna sipakario-rio, nalupai massikkiri'e, nasengngi alena madosa, maka dia istighfar karena dia lupa kepada Allah berkat anak-anaknya. Anak-anaknya melalaikan. Iyo poi di kota sipaccule anakta tania dosa. Nah, begitu. Makanya beda ulama sufi itu dengan yang masih fikih itu, masalah fikih itu, masalah syariat, beda sekali itu. Karena nasengnge dosa alena bukan anil maksiat. Tania pa dosa pada di makkeda mabballe, mala gaga. Bukan itu yang dimaksud mereka itu adalah dosa. Ya koro de memang tolo najamai. Tapi dosa bagi mereka itu adalah lalai mengingat Allah, itu sudah dosa. Batal wudunya, dia lupa untuk berwudu kembali, itu sudah dianggap dosa. Makanya itu berat. Jadi engka tu tingkatanna. Aja takkeda ustaz pa makkoro, tidak. Ada orang biasa, ada masyarakat biasa itu, Bapak. Engka kasi pabbalu bale, tapi dia menjaga itu. Jaji de to tu nawedding rita ladde makkeda sarubanna mi maloppo, songko'na matanre, ndak usah. De to wakkeda ro matanre songko'na de. Artinya, iya. Sebenarnya intinya jangan terpengaruh karena Allah itu tidak melihat jasadmu. Yang dia lihat adalah apa yang ada dalam hatimu. Itu nita Puang Allah Ta'ala. Orang yang bersih hatinya itu yang dinampakkan oleh Allah di hadapan Allah. Makanya ko tome massempajang kada makkoro, ko tome siruntu, mohon maaf ya, siruntu Pak Camat, engka kami Pak Camat, siruntu Pak Camat, boh, pakanjaki pakeangnge. To maka biasa lo makketto-ketto jolo nappa tama. Assalamualaikum. Ipersilakkan pi tama, nappa ki tama, tama ipersilakkan tudang. Kemudian duduk dengan baik, minta bicara dengan sopan. Itu hanya kepada manusia. Tapi bicara kepada Allah harus lebih sopan. Dan itu penting. Konironna jenne, mappamulai bissai lima, ipangolo memang niati. Kemudian makkalimummuki, berkumur-kumur, iya lillae mega ladde dosana. Make dosana lillae. Terutama makkunrai. Itu. De to wakkada tau Wajo e, de. Makkada ma makkunrai e. Ya kongka makkunrai okko ya termasuk. Itu. Jadi, terutama perempuan itu. Memang Nabitta makkada, cellengi Nabitta ko suruga, ko neraka, maega makkunrai nita ko lalenna neraka. Wettunna pameraja. Hanya Nabi yang pernah dinampakkan surga dan neraka. Naita ko neraka maega makkunrai. Memang mega. Magi na mega makkunrai? Yang bahaya itu lidahnya. Timunna. Apa iya tu makkunrai, maderri metto de nulle tahang iya tu manenna. Maderri metto de nulle tahang. Bettuanganna iya na sipulu dua tellu nallupa iya tu. De metto nasengi dosa. Nangga sebagai hiburan. Makkotoang garo, Bu? Assakkamuki ko de nakko. Tapi iya maega makko. Makanya ji tu tau panrita e pura nanu memang to makkeda ko meko madduta, ita-ita jolo je makkunrai e. Kemana moko kita itu, kitab hikmah itu ada. Dalam Palmitri, Palmitri ada. Ya ko meko madduta, ita-ita jolo, maka tu ega tanra-tanra. Okko rupa e tu engka, okko lima e engka, okko ajewe tu engka. Kamana tu? Makkeda gurutta, bahkan katu ceramana gurutta Mali, almarhum, almaghfurlah. Napau narampe, sebenarnya dia ambil itu dari kitab hikmah. Dia baca itu kitab hikmah. Saya dengarkan ceramah beliau itu, saya bilang, "Ini diambil dari kitab hikmah." Ternyata memang betul. Engka tanrana, ya ko tabaca iyaro ya, ya makanya ko engka kallolo me madduta. Ya. Engka meto pesanna, itu ada tanda di mukanya, tapi aja jangan melahirkan fitnah. Bettuanganna, makanya di situlah pentingnya iman untuk mengontrol itu. Ka pesanna, dan itu orang tua dulu tahu sekali. Bahkan engka tau nita mita makkeda, "Iya, akkadua ko mallakkai matu iko." Iya, akkadua ko nola nikka iko, akkatellu ko nola nikka. Orang tua tahu itu. Kenapa? Karena dia pelajari ilmu hikmah. Ada memang. Makkeda gurutta, "Engka tau bukku inga'na, ai aja mu kerja sama kalasi-lasi tu." Tai tadi gare inga', tadi nanti inga'na tai usuromi inga' ta tita. Makanya ko engka makkoro berarti hindari tu, bettuanganna berusaha semaksimal mungkin. Makanya napau tu gurutta. Ada dalam kitab hikmah itu. Iya. Jadi engka maneng, tapi aja nupodang maneng. Manrasai matu. Tapi itu ilmu itu. Padissengeng. Meko maddutai makkunrai itai. Iya nengka makkunrai mompa bulu anninna nappa paling rewa. Pada ko engka palisunna, makalasi-lasi to iya tu. Kamana tu? Iya nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Kamana? Dan itu dalam ilmu hikmah memang ada dan dipelajari. Makanya naita tu tauwe. Dia tahu itu. Dan semua kalau orang baca itu kitab, itu luar biasa. Saya mengatakan ulama memang luar biasa dalam pemahaman itu. No? Tapi aja no rampe maneng to. Makkedai matu napanrasa ustaz e. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Jadi ini lidah harus dijaga. Makanya ko makkalimomo kita paseccorengi paddoangeng supaya kita sudah khusyuk dari situ. Pengantar untuk khusyuk dalam sholat, ya ko dena makanja ko jenne, jangan harapkan bagus dalam sholat. Tacoba ni gare latih okkoro, mappamula koro jo talatih. Yang bisa menghadir, yang bisa toh, terutama wae, jangan boros memakai air dalam berwudu. Aja. Kemudian makkalimomo majjulu mata, matai ipaccingi karena ini banyak dosanya, apalagi makkokko magala menontong, ai. Ini semua, tangan, kemudian kepala, ikuti dengan doa. Iyanatu nengka tau panrita mappagguruangngi, iya ko nabissai rupanna, iya pancaji rupakku adalah wajah yang bercahaya dari kemudian. Iya ko nabissai lima taunna tapancaji lima taukku sebagai lima tarima kitab catatan amalku dari kemudian. Iyatu patasawufu e nasapparammi laleng nillau do. Namo tanna iya ribaca. Namo to makkedami, "E Puang, tapaccingi sininna dosana engka ko limakku. E, bissai kadua si, e Puang, tapatancaji limakku, tarima kitab catatan amalku. E Puang, iya lima ataukku e, tapancajiwi lima mabbarakka ri lalenna atuo-tuongeng linoku." Agi-agi nakkatenni wedding berhasil. Napake mattenang ase berhasil, makkatenni di mabbarakka. Bisa saja. Minta doa tu. De namarigaga, itu doa. Silakan minta terus. De namarigaga, mulai pertama, kedua, ketiga, paggenna e ketellu, nappa tuli illau doang matteru. Itu bagus. Karena kenapa? Kita butuh doa. Karena degaga wedding rubah yasengnge takdir ko tania paddoangeng, Pak. Saya selalu sandar sama doa itu. Nappa ni manyameng ko Puang Allah Ta'ala onrimi illau doang. Manyameng. Maga jamanna, nasaba agi-agi mepau. Eto? De na mega protesna. De na pada makkeda mana mega ladde. De. Yo poko bali bola ngajo dimu 200 sabbu, keda mana mega ladde, maka 100 ne ko Puang Allah Taala de. Iya, karena manusia itu terbatas. Cuma masalahnya kadang ko millau dongi salah-salangi. Ini penjelasannya gurutta. Iya ko millau doko je kada salah-salang, apa engkau membatasi kemampuan Allah dengan kemampuanmu. Ini jadi masalah. Pak, disangeng lupu ya, Pak. Jara tu napagguruangi gurutta. Biasa ko kita dianu itu diminta menghadap, kemudian diberitahu. Tapi mudah-mudahan saya tidak tahu kenapa saya sampaikan pada malam hari ini. Iya tu paddongengnge, ko to millau dong aja nibatasi. Biasa kan idi millauki makkeda, "Ish, genna mo gaji ero." Itu yang salah. Karena kita membatasi rezeki Allah dengan rezeki kita. Makanya kita itu musyrik sebenarnya kalau secara hakiki itu. Pesanna gurutta, aja mubatasi alemu. Jangan membatasi doamu dengan dirimu. Bettuangenna aga biasa ko pada makeloki bali bolata. Makkeda engka dina 200 mi sabbu na to millau di 100 juta. Kan tidak mustahil to. Kada ko engka gaga illau makkeda pekko jero carana matu. Kan biasa mubayar. Oh iya ko illau siko mega ladde pekko ro carana. Katuli mi ro carana, carana. Allah itu tidak butuh cara. Cuma manusia yang butuh cara. Allah yang menurunkan nanti ikut dengan caranya itu. Iya, ko iya tu tapake itu luar biasa itu. Dan itu rahasia doa sebenarnya. Kuncinya doa di situ. Kunci doa plong, istilahnya plong itu kosong. Kosong pi tauwe, nappa tembus iya tu. Ada dua kunci doa tadi itu, jangan batasi dengan ilmumu, karena itu tidak akan pernah sampai. Iya ko millau dokko makkeda siko e mega ladde kapang nulle moga aje ro jaji moga ulle moga makkoro, jangan. Berarti engkau membatasi doamu pada dirimu. Mesti Allah serahkan, alena pammatoro. Yang penting kau sudah minta sepenuhnya. Kemudian yang kedua, kesalahan kita sering dalam berdoa. Ini juga kesalahan dalam berdoa sering. Kita berdoa itu sebenarnya tidak berdoa. Magi wakkeda de na to millau dong, karena masih kita masih ada sandaran. Kamupa. Ite gare Nabi e. Wettunna Nabi Ibrahim melo yaddempereng tama apie, ka de nagaga pakkulleanna to. Api, dia sudah duduk, mau dilemparkan, makanya dia membaca, "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Pada saat itu kan kosong, plong. Istilahnya pelok de nagaga wedding nonroi sanre to. Kadangkala doa itu tembus ketika de nagaga wedding onroi sanre. Ko de naga, ya ko engka mopa dio ko kantong millau doa mali, meka aja kasi maliwaseng apa, ah, kamu paje diku, itu masih ada. Tapi iya ko de nagaga di maliwaseng ladde ni, de to nagaga tau ye wasissa, de to nagaga wedding ipigau, pasti tembus ya itu. Makanya doa orang yang teraniaya itu tembus doanya karena begitu, de naga nonroi to. Langsung mappala. Makanya tembus itu, karena dia plong, istilahnya kosong. Makanya kunci doa, kosongkan dirimu, baru bisa berdoa. Nah, kiro, tapi itu berat. Nasaba butuh suasana yang tenang itu. Iya, ko iyaro tulle mola, insya Allah. Aja ko engka mopa rennong maka millau doangi, kada engka moji anukku, ko depa nalenga Puang Allah Taala manre mopa se. Kan ada itu. Millau doangi, ya, ita anu moje, anu moje. Itu yang jadi masalah. Tapi suasana iya makkero, Pak, ko melo icapai, ilappessa memang topa. Seluruh yang bisa mempengaruhi kita harus dilepaskan. Inatu ampe engka tau panrita melepaskan diri dari keduniawian makkoro bettuanganna. De nasalai lino, tapi memang tidak menghiraukan itu. Dia nanti berdoa. Itu kuncinya. Dalam sholat ini, makanya, ya ko iyano ripatamo ko sempajangnge, kita nol. Ya ko to memang sempajang, berada posisi nol. Nappa de gaga bettuanganna Puang Allah Ta'ala, tongemmi onri mangolo, nappa to massempajang. Insya Allah itu ada pengaruhnya itu. Kamakiro, nena tu ampai makkeda gurutta, kan ukuje aqimis sholata li dzikri, tettongengi sempajangnge untuk massikkiri, berarti ise'na sempajangnge paringerrang. Iya nengka sempajang dega paringerranna berarti makapai. Kamakiro. Jadi nengka tau massempajang, na de natamai paringerrang, makape itu sempajanna. Artinya de gaisa'na, berarti pekko carana, berarti usahakangngi sempajangnge nengka paringerranna. Na iyaro tau panrita nakkibuarenni cara, okko katabbere'e pakanjaki memenni, okko bacaammu Fatihae pakanjaki sitembusna. Nasaba iyako melo ita, Pak, mappammula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lettu fil alamina innaka hamidun majid. Bahkan doa sesudah fil alamina innaka hamidun majid, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadat. Paddoangeng maneng mani lao monri. Paddoangeng maneng mani itu. Roko'e paddoangeng, sujue paddoangeng, bangkit dari paddoangeng maneng mani. Yani dapi na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, semua ke belakang itu adalah doa. Paddoangeng maneng mani. Alhamdulillah rabbil alamin masih pujian. Ar-Rahman Rahim masih pengakuan. Maliki yaumiddin masih pengakuan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni monri nero. Ihdinas sirata paddoangenna. Siratal ladzina paddoangenna. Surah-surah, kemudian ruku, paddoangeng, paddoangeng maneng mani lao monri. Mappammula ko tu iyyaka na'budu, doa semua ke belakang. Yaitu sempajangnge paddoangeng. Tapi mesti, okko kiro mangillau, gunakan itu salat sebagai doa. Jaji tapakkeguna ero, tacoba gare latihan. Tametta toni tajama to. Adapun salat sempajang aga ya, ya ko de nako sempajang parellu, ko na sempajang sunna. Namo ko sempajang parellu wedding matu ipake, tapi ada ulama yang mengatur itu. Sebab itu ko kegamai ko pendapat, uli wa eganna. Nappani gurutta siaga mo menre, apalagi kalau di Nurul Asadiyah Calacu, jamaahnya sudah luar biasa. Bahkan wedding je profesor, kene engka sertifikat tabawa. Ya, kene engka daftar hadir ceramah tabawa. Engkana profesor rokko. Nisseng, nappi mabbere selleng ustaz e makkeda ko mata napoi. Nah, itu. Jadi, engka. Ya, bahkan mengetahui hadisnya, mengetahui ayatnya. Banyak. Jadi, narimakkuannanaro usahakan talati biaro. Saba iyatu sempajangnge, Pak, makie. Iyatu sempajangnge ko agamata kan lima, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji. Iya limaewe makkeda gurutta Syatibi, iya ko sahada memang pasingkerru'na sellengengnge. Iya ko sempajang nilainna ciddi. Iya ko puasa nolo, iya ko sekke nolo, iya ko haji nolo. Jaji iya nengka tau menre Makka napassu sekke nolo tambah nolo, nolo. No? Iya ko mappuasa ko, mappassu sekke ko menre to ko Makka, nolo tambah nolo tambah nolo, nolo. Tapi iya ko massempajang ko ciddi, mappuasa ko, ciddi tambah nolo, 10. Iya ko mappassu sekke no, berarti 100. Iya ko menre ko Makka 1000 ni. Iya minang kangkana iya ciddi sempajangnge. Sempajangnge ciddi, iya nolo maneng mi lao monri. Jaji de gaga mappassu sekke, haji, massidekka. Nolo tambah nolo, nolo, namu 100 nolo, ipasitambah nolo, tattai nolo. Tapi iyana mau sempajang nengkana. Nah, iyanatu ciddi, iyanatu tambah, iya ko engkana nolo, 110 ni. Jama simonrina 100, jaji kome sempajang ko jolo. Iya sempajangnge pokok. Nah, iyana de mujama iya manrasai. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, itimbang makapai tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engkana itajeng tu. Iya mintu jo pasenna gurutta accio banno jolo. Ko de pa muappui. Eto, engka pasenna gurutta tu Kali Sidenreng, Pak, biasa tanya, makkeda aga isana sempajang, nasa isana to tu lima kutanana mu kapang ulina de to pamussang. Karena saya mahasiswa pada waktu itu. Bertahap ucalo gurutta, nakkeda ide jama bani na, iya ko iya sempajang moko. Iya tu sempajangnge baca mi na paringerra siba tinulureng, iya ko matinulu no, massempajang no, nengka to paringerrana muapalani bacana, iya motu jolo, imonri petu isa-isa naja no muabicara jolo itu. Makkeda gurutta, iya ko melliko, pada ko melliko doriang, iya na de to gaga sabbo nanre ulla tu. Makkeda mi ko engka goro'na memang isaliweng ai, madditu mayang kamasolang isa na ilaleng. Tapi iya ko malengngi memang tu isaliweng tu, bettuanna iya ko makanja'ni pakeammu, makanja jenne'mu, na makanja bacamu, engkana tu isa'na. Itu pasenna gurutta. Tapi iya mi ko colakang memang isaliweng, tajang aja, tajang makanja isa'na ilaleng, kasi tu makanja ciddi. Aga, iya tu pasenna gurutta tu bettuanna. Pakanjaki memang i jolo. Iya mo tu syariatna jolo umpakanjaki. Iya mi ko mattamani paringerrangnge, lesi tau panrita bicarai. Makkeda yasengnge maringerrang kega je, de to je nanawa-nawa mi. Nah, itu kan kena makkoro, kega namo yaseng maringerrang, kega, palo kega ati, palo kega nama, makkega bicaranna. Iya ku iya aja nata masussa. Iya kibani makkeda naita Puang Allah Ta'ala itu paling magampang. Allahu Akbar. Iya ki bani makkeda engka Puang Allah Ta'ala mitaka, maka nyameng tuli nasaksikangngi Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju. Iya ko de tulle iyaro enre sisengngi la yase, iyanatu namake tasolli, Allahu Akbar. Okko tomi ati di kampong tapa makurang makkoro ko tolo Jawa, apalagi kalau di Kediri itu, oh, engka maneng rupanna. Sasili, ya, sadile, engka maneng. Saya biasa perhatikan itu, biasa ka micawa, Pak. Engka lalo koro solli, Allah. Wih, tuli mallau lisu ya. Kapanna pi je tu menre. Engka memang to. Sakkadaga tuli napallau lisu ya, ro, ya. Wih, engka memang to, Pak. Kalau kita coba ke Kediri itu banyak itu. Tareka-tareka begitu, maderri ka makkutana de to nameppaui. Nasa harus pai pajjenne tai maga dakwae, memang marejjing. Ya, ada memang itu. Kalau saya dapatkan, ya kayak ko idi, iya miro bawang, oh, ko yolo ki banrenge, yo pole, oh. Lena mani bawang. No, iya ku iya aja mo takkuaro. Masilangi matu te nappa, Allah, de, ipaganggu-ganggu. To, ya kalau mau na jadi di tai di mani bawang. To, tapi kan engka tuntuna to, sallu kama raaitumuni usalli. Maga batena Nabitta, cuma ero batena Nabitta maka ega. Iya tu ina maderri mariase, riase, iya tu ina mari banre, banre, iya tu ina mariawa, riawa, iya tu ina lempu bawang. Engka na tau panrita makkeda, iya ko kiyolona Ka'bae Nabitta de naddaka, napallempu bami limanna, ko siolongi Ka'bae. De naddaka. Tapi iya ko de nasiolong Ka'bae, maddaka. Iyanatu ampai Syiah, mazhab Syiah atau iya nalao Makkah tu massempajang no kiyolona Ka'bae de tu naddaka. Nabawa toni rewa lao kamponna de to naddaka. Padahal Nabitta ko Madinah massempajang maddaka. Itu ada penjelasan seperti itu. Iya ko iya addakani. Cuma engka mi tau panrita makkeda, "Manyameng metti ko tokko bappa siolona Ka'bae na de na to maddaka, tetto bami makkoni te, Pak." Makkeda metti Nabitta, "Iya ko massempajang ko onrong sujudmu mita. Iya ko mattahayyano palette'ni pakkitamu lao ko pajjello'mu." Ko to mattahayyana. Iya ko yolona Ka'bae massempajang, Ka'bae metti suro mitai. De nonrong sujud, Ka'bae metti cengari. Jaji idi le umrah, iyanaro tacengari. Aja na onrong sujud e. Jaji Ka'bae mi ita, iyo pokokki mai onrong sujud ita. Tapi mega to tau massempajang, tuli nita mi sideppena, naseng tu pajjello'na yang tuli luppa-luppa. Maka to gitu. Aja na mujampangi pesanni. Iya mina, iya pumi ko muamparangi ko anak limanna kedo-kedo, iya poko pajjello'na mupessangi. Megi na petta-petta, megi na paccanne alena mani bawang. Itu. Makkiro, kan kami matoje makkeda kedo, na iyaro kedo yappangewangi engka makkeda maga kedo, nangka to makkeda lafzul jalalah, mettani napangewa aja na tapermasalahkan ero. Pa, iya ko iya tu melo yanu, pa, dena na, pa, engka toje tu tau massempajang, tania sempajang naperhatikang, tuli tauwe mi. Aseng ketu yanu massempajang tuli sirapakang ajena naseng kada tu yolo teppa uttuna na ulunna, aja na tamparangi. Na biasa memang mo Nabitta yolo la yolo ajena nappa yolo uttuna nappa limanna, biasa tu yolo limanna nappa uttuna. Iya ko engka tau makkeda, Nabitta massempajang tuli la yolo limanna nappa uttuna, salah itu. Aisyah memang mengatakan bahwa Nabi selalu mendahulukan lututnya dibanding tangannya. Tapi wettunna macoa Nabitta, de, toani de nakasi nulle ko la yoloi uttuna, limanna jo napatulakkan nappa napano uttuna. Jaji pake manammu idi tau matoae, limatta jolo, apa polo tuttu tako la yoloi. Pariko de namarakoko. Pa de nanulle, yopo ko malolo e de, pala yolo uttumu, imonri pi limammu. Ko malolo e tu bettuanganna, na iya tau malolo e. Makanya sebenarnya itu kita dikurangi terus itu. Pakkitai ikurangi secara lahiran, ipakaburni, buta-butani, pakeni kacamata. Sebenarnya kita diminta untuk lebih banyak bersandar kepada mata batin. Jangan bersandar ke mata lahiriah. Jaji idi tau macoa-coa lari lokkoni mata batetta aja na tapake tu mata, empai pakabur iya tu matatta kada pappisa-pisauni iya he. Iya na mata batemmu mupake he. Iya tu kekuatangnge kurang to, supaya kita lebih banyak bersandar kepada Allah. Yopo wettutta malolo, hai, ko to makkedde, de, ana to makkatanni to massaja bawang. Yopo to matoa, Allah, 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 pu, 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 oh, mama, maddoke toni, Allah, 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 padahal rinna yolo rina menre, tapi de napaja Muhammad, la ilaha illallah. Magi, memang sudah didekatkan dengan Allah, dipaksa oleh Allah untuk mendekat itu. Iyo, poko tau malolo de nengka uruntu makkadde, makkada la, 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 de, kata pemakkadde bawang. Nah, itu bettuanganna memang secara perlahan itu Allah menarik kita supaya lebih dekat. Makanya ko tau maccoani, matoani kasi'na tuli waramparang mopa nanawa-nawa, iye pappisa-pisauni. Niga to tu tau matoa malampe nawa-nawa, matinro manenni tekka mopi, aga kasi ronukku aga nananre anu, ih, aja namurusi tu anrewe. Atinrono. Iya, engka tau matoa mako tu, maga mau kasi ronukku, maga na ronukku, ina tiasa tau matoa malampe nawa-nawa, iya tau make tu, de naita ko Puang Allah Taala ko sunu monri. Pa 10 itu tau de nirita, nomoro siddi tau sogi na masekke. Itu kan tau sogi okko. Itu. Yang kedua tau kasiasi na maborro. Majalada. Iya tu tau kasiasi na, kena tau sogi maborro engka kamo cedde. Iya ko tau kasiasi maborro, ih, kasina. De to na gaga na maborro to, de metto gaga. Macacca memang Puang Allah Taala. Yang ketiga makkunrai na makurasiri. Tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa, nakanna ni. Engka apa tau mako tu? Ih, matoani na tu dia mo paru nawa-nawai magani ro anukku, magani ro anukku. Pappisauni. Pegaini sikkirimu lao ri Puang Allah Taala, ko meko matinro, assidakka ko 40 juta ko tu he. Massidakka mogi ko meki matinro. Massidakka mogi 4.000 dirham. 40 juta to? Tulung massidakka 40 juta nappa matinro. Maka gampang, na Nabitta podangngi Aisyah, aja mo tinro ko de mo sidakka e. Iya ki diangkana 40 juta he. Aja mo tinro ko de massidakka 40 juta. Maka de nagenna diko. Iya gana diki ya Rasulullah, maka Nabitta, dega mulle baca Fatihah keppa, nappa ko matinro, maka da ulle, maka Nabitta pada tu. Makana de nakkeda Nabitta berinfak, maka de bersedekah. Apa yasengngi passidekka, tania warampara bawang, tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau, passidekka. Itu ampa ya, Pak, mega engka caramaku ro sangadi wenni, kana parotesi na taliponge. Nasaba Ustaz, makassara-kassara seddi ro caramata, dakku dena makassara, ipallempumi. Padake ko Pak Jekku de napahangi tae. Aga upa-upa, saya akan mengulang, tapi tak dampaknya kau tersinggung. Pak Wattungka. Maega tau gara-gara janggo. Gara-gara janggo. Siduppa tau de na janggo, de na cawa. Iya. Gara-gara janggo. Majanggo, menganggap dirinya lebih sunnah. Siduppa tede na janggo, dia buang muka. Besok upa, upa malempu, Pak. Appalanna janggomu, de nulle tutupi dosamu bermuka masam di hadapan saudaramu. De nulle. Iya ke tu appalanna janggomu me matutuka dosa de naganna. Iya, bermuka masam to. De na mesigaro. Bahkan uko Sidrap masigi e, Pak. Dena, majami makkeda lawatangnge sisengngi, apa engkana Korea Selatan, Korea Utara. Itu. Mamasa janggo okkoe, mamasa dena janggo okkoe, de mesigaro. Makkoga jero pesalengnge. Mawatang meme tu tau sisalae, Pak, kole masigi e. Maka watang pai nattengi Nabitta sisala. Apa namo sideppe de to lebih makanja sempajanna tu makkoe. Kasiaru iya. Sisenna mattahiya ro matu nasa, iya manaro ko gilinga nasamang ulukku siduppa. Tuli natajang iyaro. Jadi anu le husu e. Iya nangka tau iye masisala, iye sideppe massempajang ta, aja takkada husu de nullei. Pak tuli nasa, dagessa siki batu, dagessa siki batu tuli iyaro. Iya, matanra tu tau sisala siassalang. Nasappa nasukuru ya, biar ko melo lao, itu matanra. Tapi de to gaga ko to. Gitu. Jadi usahakan iya, hati-hati toki ya. Banyak menganggap dirinya lebih sunnah, napasukune, kemudian dia bermuka masam dengan saudara muslim yang lain. Itu hati-hati. Ini banyak sekarang, Pak. Menganggap lebih alim, lebih apa, itu bahaya. Jangan takabur. Nabi Musa lagi manessa orang paling hebat, kemudian ditegur, disuruh belajar kepada manusia biasa, Khidir. Kemudian tidak masuk akal. Bale mate, makkedai ko tuwoi mate itu kunitu monro. Itu di luar akal. Makanya ilmu sebenarnya itu kadang di luar akal. Hikmah itu di luar akal. Ya ko akkalengnge mopa ipake, ih, maraji. Jangan hitung-hitungan. Ya ko pahala, ikhlaskan saja dengan Allah. Wih, sijanna maccarama. Jolo-jolo. Kemudian, saya menukan sedikit. Ya, rope makkedaka onna, iya di tomatoa, fokus ni. Pakanjakini ibadata, loni massempajang subuh. Iyaro na makkeda pada ko massidekkaki 40 juta, bacani Fatihah keppa to. Cuma ada ulama, ko ijazah nalenga gurutta Senur dari Biren, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Bacangi Fatihah Nabitta ciceng. Nappa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin, Al-Fatihah. Kemudian wa ila ummi wa abi, Al-Fatihah, wa ilal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, Al-Fatihah passempa kali. Ikiringeng manengngi Fatihah itu. Dan itu sama dengan bersedekah 40 juta. Ko to memang tinro, baca ro. Pak meka mega baca je ko to memang tinro to. Majjenne, bismika Allahumma ahya wa bismika amut, Fatihah keppa, qul huwallahu katellu, qul a'udzu birabbil falaq katellu, qul a'udzu birabbin nas katellu, alif lam mim gangka humul muflihun, ayat kursi tambah dua ayat sesudahnya, lillahi ma fis samawati, cappa'na suratul Baqarah, kemudian ya amanar rasul, kemudian ibaca alhakumut takasur kaciceng, kemudian ibaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar la haula wala quwata illa billah kapitu, nappa ibaca tahayya e pammula tengngana lettu cappa'na. Magi, Bu? Ya, jadi tabaca iyaro. Pajaiwi. Bisa moga je tareke tinrota? Bisa mo tareke? Siaga ettana tu ko lino, 60, 70 tahun, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Antara 60, 70 tahun. Iya ko 60 taung umuru, Bu, na to matinro tette 9 wenni, tette 9 pi ele to moto, na 2 jammi tu tuwe. Iya ko matinro kita tette 10 wenni. Kita bangun jam 9 malam, kemudian kita bangun jam 3 subuh, kemudian tidur kalau siang sampai jam 1 sampai jam 3, berarti kita tidur rata-rata 9 jam. Ya ko 9 jam to matinro, berarti 360 hari dalam 1 tahun, tarekeni gare 24 jam. Ya ko 60 taung umuru, berarti rata-rata 28 tahun kita tidur. Matinro mi bawang. 22 taung umuru ipake matinro. Ko 60 taung umuru, de'pi gai pake dio, de'pi gai pake jamba, de'pi gai pake takkajanna, de'pi gai pake mappangewange. De'pi gagai. Tama WC sitengnga jang, jamba sitengnga jang, manre sijang, cappu je. Tu coba digererekengi. Apalagi ko tette 9 wenni to matinro, tette 9 pi ele to moto, nappa to matinro tette 1, tette sitengngana pianna to moto ko rewengi. Iya tau make tu, Pak, iya ko 60 taung umuruna 2 taung itu. 52 taung matinro. Coba ni gare. Berarti tarekengi ero, makanya ko de tarekengi ibadah tinrota manrasaki. Cedde ladde mi engkana to. Makanya sempajang subuh nale bonus Nabitta mega ladde. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid mendapati takbir pertamanya imam, maka Nabitta pada ko massempajang siwenni bujur, berarti 10 jam. Engkana itu sempajang subuh 5 menne. Makanya ko meki mita umma tau mateppe, ya ko subui. Ya ko meki mita selleng, ya ko malleppai tauwe. Makitu. No? Ya, itu pesanna gurutta tu. Ko meko runtu'i selleng ena, ya ko loko malleppa, ite engka maneng ko tu. Tapi ya ko meko mita tau mateppe, ya ko subui mulo masigi. Desa kada makkotonga garo. Tapi gurutta podanga makkeda makko tu. Ya, nengka tau raji mabbere jamaah subuh, tau mateppe metona itu. Tania selleng tu. Bettuanganna tau mateppe na iya tu. Yase'na nanonroi. Tapi ako lao mopi malleppa ai, nappai selleng tu. Nah, itu. Jadi, ko itu, makkotonga po kapang di. Pa engka to memi mappitangi baju barunna. Itu, tapi insya Allah tau Wajo e de nakko. Nah, itu. Mudah-mudahan. Ako mo sesa, oh, alhamdulillah. Iya ridi makkoe tarubani. Ka makkomi je tu cara mai. Tania to na iya isalahkan matu to. Kada purani tu dakwah Puang, alena mani aja tu de na mainga, pappe memang ni je. Ka makkomi itu. Kemudian yang terakhir, ini penting saya sampaikan juga. Makkada pentingnya sitonganna, Pak, Bu. Iyaro nak makkada aja tu malampe nawa-nawa. Serahkan segala rezeki itu, tau abbu sewaki lao ri Puang Allah Ta'ala. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh, innallaha balighu amri. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadara." Manessa tu ayat Puang Allah Ta'ala makkeda, "Iya ku mabbu sewa lokko muko lokko ria, iya pa murusu maneng urusammu. Walekko dalle polokko de nengka musakna-sakna." Iya makanja aja takkeda galakna te pa, ih, tania galak. Iya kene weddingngi makkeda makkega tau maddareke, ma iya ko iya aja taddareke. Aja taddareke. Makanya Nabi itu sering saya ceramahkan, walaupun sisala sibawa programna pemerintah, programna kesehatan. Iya idi tau Wajo e tapege nak taje. Ya, aja na tadduami. Paggennai 12. Ya, pegai Pak. Takkibue ko melomi jaji. Aja na iyaro nakkeda dua anak cukup, ai pajai. Dua anak cukup, ciddi gimpe, ciddi kiru, aga tarennuang. Pegai. Aga nako padai Palu, Pak, ciceng mi nasapu gelombang tsunami sibawa likuifaksi cappu. Idi tau Wajo tapegaiwi. Maega, nasaba magi, iyami tu makkaresongi. Megana anak-anak makkasiwiang, bahkan makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua anak perempuan yang berakhlak mulia, maka ibunya sudah dijamin surga. Itu hadis Nabi. Iya. Iko engka anakta makkunrai dua na makanja ampena ise surugai, indo'na mia tania ambo'na, monri pi ambo'na tu depa gaga jaminang ko tu. Indo ini. Iya. Tapegai ibu aja tamangingi makkibua ko melo mui jaji. Maka to tu ega nasang aga ipanreangi aga iyanung, iya, iyana tu anrena murusu ke tu manu e, ta 15 anakna no cica manre manammu ta nappa menre ko reweng masso manammu. Ah, na tacci di mi anakta jaji tu sitaungngi maga na den rulle panre. Ko melo mui jaji, ko de na jaji sabaraki. Ko ami tu bang, usarahkan kepada Allah. Iyami tu kayak prinsip aja makkeda makkabe maga untuk supaya de na mega anak de matu ke panreng aja turus ya tu Puang Allah Ta'ala. Pada mi tu cicca e pak lete-lete kurang ringi hiti tegere tania limanna napake mattappa dalle, tania ajena lillana bawa siddi mi senti sitengnga lillana cicca e, sininna dalle'na luttu maneng, namo luttu, lala luttu, pella-pella luttu, balolo luttu, sissi luttu, lala e de na luttu, mesti na mapprotes. Magi ya dalleku pona luttu maneng de luttu iya, mesti na mapprotes to. Makanya engka elonna cicca-cicca di dinding, diam-diam maraya, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Kan makkoro to? Tegere cicca-cicca di dinding, diam-diam maraya. Mammekko de naddareke, de nakkeda, "Wih, maluttu dalleku, wih, de gaulle mala, de gaga je kupake," de nakkeda, diam-diam maraya, tawakal. Datang seekor nyamuk, de nakkeda cicak mendatangi nyamuk. Namo e lawiwi, iya ko de muaddareke massappa dalle, dalle e lawiko de musiladda lellungi. Ini maka gampang sitongenna, perbaiki saja tawakal. Itu ampai engka elonna itu, dan itu ditulis oleh ulama besar. Syekh Qari Muhammad Hafiz Al-Hafiz itu di Yaman. Dan ditulis dalam lagu bahasa Indonesia. Nah, pertama ko to TK e, mancaji lagu TK. Nah, apalagi gurunna de napahang. To? Tapi de ujai guru sekolah. Ada yang memahami. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, mari kita sejenak berdoa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati dan memberikan berkah dalam pertemuan kita ini. Nastaghfirullahal azim. Nastaghfirullahal azim. Nastaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur. Begitu banyak nikmat yang telah Engkau berikan kepada kami, ya Allah, namun sejuta lupa dan dosa yang kirimkan kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur, bimbing kami ke jalan yang Engkau ridhai, ya Allah. Kumpulkan kami bersama orang-orang yang Engkau beri rahmat dan hidayah, ya Allah. Jauhkan kami dari maksiat, ghibah, dan sifat ujub, ya Allah. Jauhkan kami dari segala dosa dan maksiat, ya Allah. Pelihara tangan kami dari perbuatan-perbuatan yang Engkau benci, ya Allah. Tuntun kami menjadi hamba-hamba pilihan-Mu, ya Allah. Kami tahu ibadah kami belum sempurna, ya Allah. Kami tahu salat kami belum khusyuk, ya Allah. Namun kami sangat merindukan rahmat dan surga-Mu, ya Allah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba yang Engkau berikan hidayah dan rahmat, ya Allah. Jangan Engkau biarkan kami dalam kesesatan yang nyata, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghfir ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Irhamna ya Allah, irhamna ya Allah, irhamna ya Allah. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur, pemimpin kami ya Allah. Berikanlah kekuatan iman dan ketabahan, ya Allah. Berikan kesehatan, ya Allah. Jaga keluarganya, ya Allah. Jaga dirinya dan hartanya, ya Allah. Jadikanlah ia pemimpin, pemimpin yang bisa membimbing kami ke dalam agama-Mu, ya Allah. Jangan Engkau berlepas diri darinya, ya Allah. Jadikan dia pemimpin yang alim, pemimpin yang beriman dan bertakwa, ya Allah. Rahmati kami semua, ya Allah. Angkat segala musibah dan bala yang ada di tempat ini, ya Allah, dan turunkanlah rahmat dan curahkanlah hidayah-Mu di tempat ini, ya Allah. Jika kami masih memiliki kesalahan dan kekhilafan, janganlah Engkau membiarkan kami dalam kemaksiatan, ya Allah. Janganlah Engkau membiarkan kami dalam dosa, ya Allah. Bersihkanlah dosa-dosa kami sebelum kami berpisah di tempat ini, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.